Salatullah, salamullah ala Taha Rasulillah. Salatullah, salamullah ala Yasin Habibillah. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Memangkin dewek temanikang, yaq matur pengiling-iling, tengiring sareng-sareng seling peringet. Karena kembe, al-insanu mahallul khata'i wan nisyan. Tiang pelungguh sami, Bapak Ibu, ie taoq balen lupaq dait salaq. Lamun te ndeq genem seling peringet maraq tegak pengiringan tiang pelungguh sami mangkin niki, araq sopoq manik neneq, ie saq santer siq tengiring khawatirang, parapang, takut. Adeq tengiring takut ojok manik neneq saq kene, "Innal insana lafi." Takut tegati niki. Setui jatin manusia saq ngadeg leq bawon dunia maraq tegak tiang pelungguh sami mangkin niki, niniq mamiq bapaq inaq tiang. Manik Deside Allah Ta'ala, "Innal insana lafi khusr." Pocol rugi manusia niki. Manusia niki dalam keadaan merugi, pocol. Kecuali, illa istinafiyah. Kecuali sai saq ndeq rugi leq bawon dunia, salah sopoq manik Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Watawasau bil haq." Apabila tiang pelungguh sami genem girang seling peringet maraq tegak semangkinan niki, adeq tengiring dendeq bae males, yaq pirengang ruan nasehat-nasehat dari para ulama. Karena kelebihan tiang pelungguh sami rauh hadir eleq kesempatan dina mangkin niki, serminang wajah ulama, becunduk bedait para ulama yang merupakan innal ulama warasatul anbiya. Ulama, para ulama, para tuan guru niki yang merupakan pewaris para nabi. Sehingga Rasulullah menyampaikan dalam kitab Tanqihul Qaul, ya, "Man nazara ila wajhi alimin nazratan fafarihu biha, khalaqallahu ta'ala min tilkan nazrati malakan yastaghfiru lahu ila yaumil qiyamah." Masya Allah. Man nazara, sai-sai tiang pelungguh sami mangkin, niniq mamiq jamaah laki yadian jamaah bini, rauh hadir eleq majelis ilmu, majelis taklim Darul Quran wal Hadis, becunduk bedait sareng para ulama, cunduk bedait sareng para tuan guru. Kemudian tiang pelungguh sami bin serminan. Maraq tegak semangkinan niki pelungguh sami berhadap-hadapan dengan para ulama, dengan dane raga pangeran dewek tuan guru tiang. Tersentuh leq dalam kolbu tiang sami, leq dalam pekayunan, "Kedemen karan rauh hadir ngaji te leq majelis Darul Quran. En tuan guru pil tidur maupun pil ngat," aran jaq mangkin, ampure tiang. Amun te, ampure mamiq tuan guru tiang. Amun te ndeq tao benyanyi jaq, sai jaq pesilaqan tuan guru pil tidur tiang ni kan. Umbel pirem doang dengah. Maraq beliau niki, masya Allah, tiang banyak berguru dari beliau, murid-murid beliau lueq gati saq jari qori mangkin di Jayabria tiang. Jasa beliau niki laulal hayat, sehingga laulal ilmu lakana nasu kal bahaim. Anden ndeq araq para ulama, para tuan guru, nggih, para asatiz, saq taoq tengiring nuntut ilmu mati, mu berembe yaq tadah manusia, ya, laulal ilmu lakana nasu kal bahaim, ndeq naraq bedan temaraq entan sampi kaos saq ngelamang-lamang niki. Maka bersyukur seribu pelungguh sami. Araq taoq tengiring sareng-sareng ngadeg, araq taoq tengiring sareng-sareng melinggih eleq majelis ilmu niki. Adeq desaq dendeq pada kelas tebekeq manuk, bekeq bembeq. Napi sebab niki? Karena beliau memberikan kita ilmu. Dengan pandangan yang begitu, seneng pelungguh sami. Seneng pelungguh sami serminang beliau? Bahagia pelungguh? Senang beliau serminang dewek bersama tuan guru? Laguq maaf ya. Oh, beliau baruq ndeqn bani besebiniq dua isiq. Oh, ndeq bani tiang, abah tiang. Tiang maraq atur pelungguh, tiang sangat takwa, takut sama istri tua. Hadirin yang kami muliakan, pelungguh mangkin hadir eleq majelis taklim niki, leq dalem kolbu, leq dalem ate niki sangat merasa bahagia, saq becunduk sareng para ulama niki. Maka Rasulullah ngendika, "Khalaqallahu ta'ala min tilkan nazrati malakan yastaghfiru lahu ila yaumil qiyamah." Demen saq seneng bahagia mangkin, langsung Deside Allah Ta'ala piaq sopoq malaikat mangkin leq arepan tiang pelungguh sami. Malaikat niki napi tugas? Yastaghfiru lahu ila yaumil qiyamah, ye tunasang tampun sampai dengan datangnya hari kiamat. Ya Allah, napi siq malaikat bedoa mangkin, Bapak Ibu tiang? Ya Allah, dekaji nunas, ya Allah, dekaji ampunang ruan jamaah bini, jamaah laki saq rauh hadir eleq majelis Darul Quran, ya Allah, dekaji ampunang, ya Allah, sampai jelo kiamat bedoa maraq niki. Muye tendeq agat. Maka seorang ulama, Datuk Pancor, beliau pernah membuatkan syair, "Inaq amaqku semeton jaringku pade, ndeq naraq ite gen kekel leq dunie. Dakaq tesugih, dakaq tebangse mulie, ndeq naraq gune mun ndeq naraq agame. Pacu gameqde ngaji sembahyang puase, mudahan gamaq ite pade tame surge. Pacu gameqde ngaji sembahyang puase, mudahan gamaq ite pade tame surge." Ya Allah. Para ulama, para aulia, siq selalu doa tiang pelungguh sami. Teperintah pada rajin ngaji, rajin sembahyang, rajin puase, sengaq kembeq niki. Mudah-mudahan tiang pelungguh sami tame surga. Amin ya rabbal. Bersyukur kepada Allah Ta'ala. Mangkin dewek pelungguh sami berkesempatan teican tekekuatan iman, tekican tiang pelungguh sami kuat Islam, kuat tauhid, kuat makrifat kita kepada Allah. Maraq sekadi saq tebausin siq dane raga pangeran dewek baruq niki tiang. Harus kuat tiang pelungguh sami makrifat kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karena dari awal penciptaan diri manusia niki, saq paling julu adeq dengiring makrifat kepada Allah. Silaq, lamun kitab Masailah, soal jika ditanyai orang kita, apa itu awaluddin? Jawab bahwa awaluddin ma'rifatullah. Nah, wah. Pane raga ya. Berarti lamun te awal ngadeg leq daun dunia, at ngiring bareng-bareng mengenal Allah. Kita harus makrifat kepada Allah. Laguq berembe entan ndeq tao makrifat lamun te ndeq genem girang beguru ngaji. Sila. Apik-apik mangkin lueq paham-paham saq tarekat laguq salaq tekad. Ya. Lueq tarekat mangkin laguq akhirnya apa? Ndeq tesembahyang, berarti ie teparan ilmu salaq tekad. Nah, wah. Lamun betul-betul pelungguh menjalankan tarekat, jalan tarekat niki jalan. Maraq sekadi ya, jok Telaga Lebur, jok pondok pesantren, saq langan lauq bau, saq langan daye bau dia. Tetapi tujuan kita satu, berembe entan adeq sau becunduk bedait sareng beliau. Maka tujuan irup tiang pelungguh sami, daweg di dalam kita bertarekat niki, ie jalan tiang bertemu dengan Allah Subhanahu. Laguq mele tegenem ngaji. Wa kullu man bi ghairi ilmi ya'malu a'maluhu mardudatun la tuqbalu. Sai-sai bekarya, soq gawe, soq ibadah, laguq edaq ruan ilmu siku dia. Edaq ilmu ja. A'maluhu mardudatun la tuqbalu. Ende tolak ie saq bakal siq pantun galang bedah leq berugaq, palang lelah leq araq. Ngaji, Pak Ina. Wah, dendeq saq lemaq bae ke ngaji wak saq toaqan. Mu ie to ndeq mele berubah, lamun tuaq umur 40. Niki wah araq saq berumur 40 dia. Apalagi yang dua berumur 40, sila. Napi saq terjadi, wah araq doang keluhan. Dah. Dipit, padahal umur usia iza balaga arba'in, lamun dua berumur 40 tahun, mesti tiang pelungguh sami punya keluhan. Ndeq sakit niki ndeq. Cuma ada keluhan, mulai tuaq sakit jengkung. Nah, sila selapuq tenuq sakit. Mu ie to ndeq mele berubah, lemaq besaq toaq ndokeq berubah mae. Dene ini tiang, apalagi tuaq sakit jengkung macam siq toles-oles, siq balsem cap geliga dia. Ulama kedendeq saq wasaq berambu, napi ambun? Ambun kapur baru sekali. Ie to ndeq mele tulak jok bawon dunia. Karena ie penunasan telemaq Bapak Inaq. Napi penunasan setelah nyelili leq dalam kubur. Fayaqulu Rabbi laula akhartani ila ajalin qarib fa asaddaq wa akum minas solihin. Ini kalau tenyelili leq dalam kubur. Ie to nunas kule, ya Allah, kelo ngaji jok to Majelis Taklim Darul Quran wal Hadis. Napi manik Allah Ta'ala, fa innaha kalimatun huwa qailuha, anu licik ke manik Allah Ta'ala. Ndeq sadu nulekak ke. Laeq ebeng kemo irup sekian tahun laguq ngaji sekali seminggu doang, bau-baun harus lemaq, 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 lemaq. Iling. Amun te ndeq genep mangkin, saya bantu pelungguh, Inaq. Amun te ndeq genep periduq-riduq saq maraq niki. Hadir leq majelis taklim, membaca solawat, saya tao bantu. Harpan selakian, bantu Inaq. Deme mbe nyiwaq mulai pilih, saya ji pengganti lemaq malik tahun ini. Iya, harpan selakian. Den bau. Bau Inaq. Ada jamaah laki, ien harepan sebinian, lemaq sebinian, dia doa. Jelon saq ninggal doang side tetangis, Bapak. Inaq. Jelon saq ninggal, tetangis bekulu. Bareh lamun hilip je, saya luaq tangis. Ndeq araq. Amun ndeq araq, perembunang diriq jamu sai. Saya bantu te. Maka daweg, ya Allah, syukur-syukur tiang andene rapet tiang. Tetep laku beliau ari tiang niki Ustaz Azhar. Ampure Abah tiang beberapa minggu tiang belum sempat hadir. Nggih, karena pelungguh wikan juga maraq niki jamaah juga sering ngantuk. Tak iya siq tiang kena jamaah, mai belah awak ke jari 10, bemae unin. Selapuq antuk ote te. Jadi mangkin jaq deq tiang semel siq beliau selaku guru dewek tiang, munah iya basan tiang usahakan. Alhamdulillah, mangkin dewek ande neq rapet-rapet tiang inaq, bilang jelo Ahad kejok niki walaupun jande de besilaq tiang. Sehingga kembit, masya Allah. Ilik taoq takaq samangkin niki begitu mulia. Beliau adalah seorang ulama yang ikhlas. Tiang heran, beberapa bulan lalu tiang beketuan. Pira-pira kulit jamaah leq niki hadir, ti icaran doang bekelor unin tiang. Musugi gati aran beliau isiq tiang. Mbe tu mauq kepeng. Masya Allah, bangunan beliau, masya Allah, miliaran amal jariah pelungguh dan beliau. Inilah sebagai perahu layar pelungguh sami besok di hadapan Allah Subhanahu. Nah, mugene inaq tiang. Kedendeq desaq temenggain si neneq, laeq beng kemo irup, lain-lain gawe. Nah, mangkin alhamdulillah. Apa tiang? Pelungguh, inaq, bapak, daweg hat ngiring bareng-bareng, sempatang diri untuk selalu dan selalu berzikir kepada Allah Subhanahu wa Taala. Hadirin yang kami muliakan, tentunya entan saq ngiring rauh hadir mangkin salah satu petunjuk oleh neneq. Tebersyukur tipaq neneq saq masih teican besopoq awak daitnya. Masih teican tebesopoq awak bekeqnya. Ente. Mubarek lamun bepisah awak bekeq nyawa aja, tiang pelungguh sami melet dia maraq niki ndeq tao tiang. Lamun bepisah awak bekeq nyawa, niki leq kebon niki leq telembah terus. Iya lain ndeq telembah ya. Iya lain ndeq teopong, iya lain ndeq tareq. Maka pantas leq dalam diri manusia, Luqmanul Hakim beliau pernah menyampaikan, "Innan nas sulusun." Awak raga niki, bapak, inaq, sopoq ya, araq sekeq raga niki. Raga sida sekeq. Laguq iling pengendikan Luqmanul Hakim dia, awak saq sekeq niki lemaq telu lain ndeq tulak. Saq sekeq raga niki, pengendikan Luqmanul Hakim, ya, sepertelu iya lain ndeq tulak. Mbe saq sepertelu niki? Saq pertama, sulusul lillah. Sepertelu saq leq awak te niki yaq tulak ojok Allah Subhanahu. Nah, mbe saq tulak tipaq Allah Taala? Ruh tiang pelungguh sami. Nyawa tiang pelungguh sami yaq tulak jok Allah Taala. Kembeq nampun awak, leq dalem awak niki araq nyawa, nyawa niki yaq tulak jok Allah Taala. Karena laeq saq bejanji kance Allah adalah nyawa. Nah, ie tulak jok Allah Taala. Ruh tiang pelungguh sami, ie saq bejanji kance Allah Taala. Ya. Napi entan tengiring bejanji jok Allah Taala, "Alastu bi rabbikum?" Sendeqman kebing kemo nane nyawa saq leq dalem awak ni, sanggup paran kaku jari neneq? Oh, nggih sanggup. Nah, ie mpok tengadek mangkin. Berarti tiang pelungguh sami ndeq kanggo lupaq kewajiban tojok Allah Taala. Nah, niki. Karena wah taq sanggup leq niki, yaq mengabdi kepada Allah, yaq menyembah kepada Allah, yaq berkhidmat kepada Allah Subhanahu wa Taala, yaq kadu irup te niki untuk Allah. Nah, ie mawinan adeq teketuan diriq te leq dalem diri, lamun secara ilmu tasawuf, telu ni teketuan diriq leq dalem diri. Ie mpok tetaliq telu lamun dengan ninggal. Sekeq biasin taliq, ndeq neq ngamuk masih juaq. Nah, tu dua, bawaq, atas. Ndeq neq ngamuk. Kembeq neq telu? Karena lamun tengiring iling, saq mun tengiring sareng-sareng ilingang leq dalem diriq niki, Bapak Ibu, telu ni teketuan diriq leq dalem diri, tapi jawab diri di dalam pertama, man ana. Sai sebenar diri pelungguh sami niki? Jawab leq dalem diri, "Ana Abdullah." Dewek pelungguh sami niki adalah, oh, aku seniin pesuruq hamba Allah Taala. Ndeq kanggo ndeq mati. Saq aran tejari pesuruq niki ndeq kanggo bekeh, ndeq kanggo bikas. Harus tematiq jok Deside Allah Taala. Selanjutnya, min aina ana? Dari mana tiang pelungguh sami? Minallah, dari Allah. Mengabdi kepada Allah dan tiang pelungguh sami berasal dari Allah. Ila aina ana? Mumbe kelaiq diriq kene? Ilallah, akan kembali kepada Allah. Laguq lamun te ndeq kenaq, entan ndeq tulak jaq, iye nopo saq takut mate. Berembe te ndeq leger mate. Kadang ibadah te doang masih kurang, ya. Ibarat dengan jok Malaysia, lamun lueq jaq kepeng uleq jaq cemoh, kan. Laguq lamun ndeq araq jaq kepeng uleq jaq ndeq bani uleq, ya. Ndeq semenaq uleq. Tiang pelungguh sami meno endah. Lamun araq bekal dait jauq tulak jok Neneq jaq, maka ndeq araq manusia yaq takut tulak jok Allah Taala. Maka oleh karena niki, Allah Taala berpesan kepada tiang pelungguh sami, "Wa tazawwadu fa inna khaira zadit taqwa." Adeq ngiring bekali diriq, pesanguq diriq. Sebaik-baik bekal kita di dunia niki adalah taat atau bertakwa kepada Allah Subhanahu. Nah, niki saq pertama. Saq kedua, adeq ngiring tetep berzikir. Inget jok Allah Taala, ndeq kanggo lupaq. "Ana ma'a abdi dzakarani," ya manik Allah Taala dalam hadis kudusi, "Aku tetep bareng kanca panjak saq inget jok Aku." Sopoq keberuntungan adeq taget leq dalem diri ente mangkin. Pelungguh mangkin nyampuq tebau dateng nyingkaloq tinget isiq Neneq. Sehingga kembe, "Udzkuruni adzkurkum." Sai saq inget jok Aku, Aku yaq inget jok panjak kenu, manik Neneq. Tiang pelungguh sami hadir mangkin untuk berzikir di majelis taklim niki. Itu tandanya Allah sedang ingat kepada tiang pelungguh sami. Masya Allah. Alhamdulillah. Niniq mamiq, bapak yang dirahmati Allah, niki penyebab ndeq araq jalan, ndeq males-males bersyukur tipaq Allah Taala. Ndeq araq langan, ndeq abot bersyukur kepada Allah Taala. Mut ngiring nunas. Mudah-mudahan nikmat sehat saq teican te mangkin, ya. Nikmat iman, nikmat Islam, nikmat tauhid dan nikmat makrifat kepada Allah, adeq selalu bae gamaq terumbuq siq Deside Allah Subhanahu. Sopoq harepan te bareng-bareng, mudah-mudahan tame leq golongan abdan syakura. Manusia saq tao kadu kawih ruan paican Deside Allah Taala. Karena manik Allah Taala, "Wa qalilun min ibadiyasy syakur." Araq sekecet dengan saq tao bersyukur jok Aku, manik Neneq. Araq sekediq, dipiq de jaq lueq kancan te ngadeg leq bun dunia, laguq araq sekediq kancan te tao syukur. Niki wah contoh, ande ndeq selapuq de silaq tao mikir, oh, nikmat sehat senin tebeng kesiq Neneq meh, kelaq aro ndeq naraq langan dewek, ya. Ndeq naraq langan tiang yaq melinggih leq niki siq pelungguh sami, ande ndeq maraq emas, entan ndeq perituq upaq jaq, wah ndeq araq langan tiang yaq dateng jok niki. Nah, wah. Ande ndeq maraq emas, ni ruan upaq laguq dirahasiakan oleh Allah Taala, balasan orang menuntut ilmu niki, masya Allah, sangat luar biasa. Sangat beleq kelebihan tiang pelungguh sami saq mangkin di majelis ilmu, di majelis zikir, karena Rasulullah bersabda niki, pernah beliau menyampaikan, "Amun pade liwat eleq sopoq majelis, ya, maka dendeq bae abot milu melinggih." Ya, pengendikan Deside Nabi. Sehingga kemben majelis taklim niki adalah raudatun min riyadil jannah. Ya. "Idza marartu bi riyadil jannati farta'u." Ya, pesan Rasulullah niki. Ande ndeq secara sengaja, mbe jage margi pelungguh, bapak inaq tiang, muaraq dengan nyingkaloq maraq niki. Farta'u, dendeq lupaq, dendeq bae abot, milu besila langsung, milu melinggih, milu nyelepoq tiang. Karena kembean? Karena majelis niki adalah raudatun min riyadil jannah, taman dari taman-taman surga. Hadirin yang kami muliakan, dawek si kedua kali kita bersolawat kepada baginda Nabi. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Sholawat niki ie teparan aran rukun leq dalem saq sembahyang lima waktu. Siq aran rukun niki ndeqn kanggo telupaq. Lamun ndeq tegaweq, ndeqne sah. Kembeq nampun selawat niki tepiaq jari rukun leq dalem sembahyang? 11 sholawat, 12 salam, 13 tertib. Karena tejamin teselamet siq Neneq. Yaq tebeng keselamatan. Yaq tican tiang pelungguh sami keselamatan. Mbe buktine? Leq dalem Al-Qur'an, "Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima." Coba potongan ayat niki tengiring renungi. "Sallu alaihi wa sallimu taslima." Dalam potongan ayat niki, bersolawatlah kalian kepada baginda Nabi. Pada bersolawat kejok Nabi Muhammad. Ie manik Allah Ta'ala, napi tet tejamin taslima, et kebeng kemo keselamatan, kesejahteraan. Jari tiang pelungguh sami, amun temele selamet, amun temele tebeng sejahtera, kuncinya perbanyak solawat kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Si kedua, maraq sekadi pengendikan Deside Nabi, yaq teselametang eleq dunia jaka dateng akhir. Coba tengiring iling. Lamun tebaca selawat leq dalem sembahyang lima waktu niki, pire kali, ya? Pire kali tebaca selawat leq dalem saq sembahyang lima waktu? Dua, 10. Saq lima waktu. Sekeq. Mbe endah? Araq kena dua, araq kena sekeq, araq kena 10. Ih, pacuan tante ngaji silaq. Pacu-pacu. Pire kali, hitung dulu. Pire kali ente tahiyat leq dalem sembahyang lima waktu? Hah? 20. Angkaq lueq lalo. Nyaun ni rembe. Waktu itu, subuh, pire kali ente tahiyat? Dua. Sekeq. Nah, sekeq. Berarti pire kali ente baca selawat? Leq sembahyang subuh. Sekeq. Mbe tante baca selawat nu leq tahiyat? Nah, kan iya. Zohor pire kali tahiyat? Dua. Tahiyat awal, tahiyat akhir. Pire jarin? Telu. Terus asar? Dua. Nah, pire jarin? Lima. Magrib? Dua. Telu. Dua. Ya, magrib dua. Pire jarin? Pitu. Ha, isya dua. Pire jari selapuq? Siwaq. Siwaq kali. Oh, nggih, siwaq kali. Ndeq 20. Ha. Siwaq. Ampure. Dewek ngadeg tiang. Ha, teberhitung mangkin. Hitung. Coba. Sekeq, dua, telu, empat, lima, enem. Pire? Paham? Saq siwaq loang leq dalem diri manusia niki, ie paling becat langan dateng tetu, nah. Dosa ngeraos saq ndeq-ndeq, dosa nyerioq saq ndeq-ndeq. Silaq bedengah saq ndeq keruan-ruan, dengan ngeraos dengan milu, temilu, milu tedun. Ya. Terus irung pemambu becat gati. Bareh mambu saq lain-lain lah, kebesentuh deh. Ngene kenapa tuh? Kan tersinggung. Raos becat dengan besiaq isiq kemaluan julu, kemaluan muri. Maka lamun tebaca solawat leq dalem sembahyang siwaq kali, leq dalem saq baca tahiyat niki, maka jaminan ie taoq leq terbukti manik Neneq saq kene taslima, tejagaq saq loang leq dalem diriq niki. De saq ndeq lah kuat gaweq do. Niki leq dunie, lemaq leq akhirat, leq dalem kubur, lamun teninggal, ie ampun tesulen. Kan tesulen niki. Isiq napi? Kapas, saq beloang-loang niki. Kembeq ie langan yaq tame tedes. Ie langan yaq tame limpan. Kan ie boyaq juluq saq beloang-loang niki, dia. Ie mun petaq, loang irung, loang biwih, loang kentok, ie bin petaq isiq teres, isiq limpan, isiq tengeru, isiq longe, saq beloang-loang niki. Maka siapapun yang baca solawat, kenyikan saq sembahyang, lile malu nen teres, tengeru, limpan yaq tame jok dalem loang-loang niki. Niki hikmah solat. Ie ampun wajibang, ie ampun tepiaq jari rukun. Sengaq ie siq perlu penting solawat niki, adeq saq bau tejagaq eleq dunie jangke dateng akhir. Paham? Paham? Ngangguk-ngangguk bareng tedem side. Paham, paham, paham. Mesare bareng. Paham, nggih, paham. Ngantok, nggih, nggih. Pacu. Belo-belo tak ngaji. Jangke jam 2. Saq betah jaq silaq. Tiang ekar uleq, ya. Ndeq betah. Sami hadirin yang kami muliakan, daweg mangkin at ngiring bareng-bareng saling peringet, saling nasihat. Alhamdulillah, kanda Tuan Guru sampun rauh hadir. Masya Allah, telu no ican ilmu mangkin. Musegerah saq telu niki ndeqne araq tame sopoq-sopoq, ya. Tegerah ndeq bau tame, adeng-adeng silaq, ya. Araq doang, kan tao amalang bareng. Saq uleq beliau, baruq niki, mamiq tiang, terus dewek. Angkaq ndeq naq belo, entan tiang ngamal sekediq laguq pelungguh bau siq nama. Bapak Ibu yang dirahmati Allah, sejatinya irup te niki napi mun tante? Apa mun tante? Saq mut nyingkaq antih adalah laguq kembeq side ndeq pendaq antih mate? Hah? Kembeq nampuq jari bosen? Saq aran ngantih nu pegawean paling pendaq dengan. Diaraq dengan demen ngantih. Beliau doang, ngaraq Tuan Guru tadi ngoneq lalo jaq, menggah payu beliau terus. Pelungguh yaq ngantih, sai pun gubernur doang yaq tantih dipiq jaji gubernur, mun ngoneq lalo ngerumun. Pendaq side kan? Laguq kembeq mate jaq ndeq side niq pendaq? Padahal saq mut nyingkaq antih mate. Kembeq nampuq ndeq niq pendaq? Araq isiq teketungkulan. Dewek baruq sendeqman, tiang mauq jadwal giliran tiang, beliau aturin dewek puntiq, kupi, ndeq tiang pendaq nganti tiang. Wande ndeq araq comot doang maraq niki. Ini telu empat kali waru bapesilan. Nah, inilah hidup. Kembeq nampuq te ndeq iniq pendaq, merasa bosen nganti saq aran mate niki. Pada hakikatnya, kenyingkaloq nganti mate. Araq isiq teketungkulan. Araq isiq tekedemelan. Lamun araq isiq teketungkulan, ndeq teberidap pendaq. Napi niki? Tulhiku amwalukum wa auladukum. Nah, teican tekeping benaq embung bangket. Ie siq teketungkulan, embung bangket kebon. Silaq. Lamun side wah entun kebon, entun bangket, talet pade, talet jagung, talet napi pun sebie, ndeq araq idap side yanti mate tie. Padahal ngone-ngone de saq irup, oleh ma'aru tumumang, hanya ninggal baruq ni kan. Ie siq teketungkulan, sehingga ndeq araq idap. Te Teican siq Allah Taala ni kebeng ke embung bangket kebun. Ane iye te betaletan. Adeq saq ndeq pendaq. Silaq, lamun doang mulai jok bangket, jok kebun, ndeq naraq idap kanti mate. Ndeq naraq idap na, wah, maka wah asar. Amwalukum, teican harta benda, teican de sampi, teican de bembeq, teican de kao, tiang ngawis dah. Puru-puru saq ngawis bian, ndeq araq idap kanti. Saq ketelu adalah auladukum, bije jari sebiniqan. Bai baloq, ye tican tadeq saq ndeq pendaq. Cuma mauq teperingetan sekediq siq Allah Taala telanjutang. Allah Taala bemanik, "Ya ayyuhalladzina amanu la tulhikum amwalukum wala auladukum an dzikrillah, wa man yaf'al dzalika fa ulaika humul khasirun." Masya Allah, apik gati. Iling dening keican kemau pada embung bangket kepeng benang bai anak senine. Laguq dendeq pada lupaq sekali seminggu dateng ojok to majelis taklim Darul Quran wal Hadis. Engkah pada lupaq. Inget ojok aku. Iye manik neneq niki. Dendeq ketungkulan laloq, walaupun kejabing ke embung bangket kepeng benang senine anak bai baloq, laguq sekali seminggu pada dateng melinggih lalo inget jok aku leq majelis Darul Quran wal Hadis. Dendeq lupaq, kembeq. Wa may yaf'al dzalika fa ulaika humul khasirun. Lamun enggaq doang siteq ketungkulan, eq rungu harta benda embung bangket kepeng benang senine anak tejaq bare tiang, mujakan teq lupaq jok neneq, jakan teq ndeq gawe kewajiban, ndeq teq sembahyang, ndeq teq lalo ngaji ngiang maraq niki ngindang tiang, rugi. Ni manik neneq niki. Mun iye doang siq repot, jaq rugi ne bareh. Wa may yaf'al dzalika fa ulaika humul khasirun. Pocol rugi laloq, nyesel laloq bareh. Ye manik Allah Taala. Mun dendeq de saq nyesel, nggih, maraq sekadi aturin beliau. Ndeq naraq dengan nyesel beju, muri doang, kadi terus, ya. Kading kepacu, dendeq patuh kanca kadi angkaq. Semun doang kadi muka. Nah. Kan nu kepenter deh. Nah, kan jenu iling deh. Nah, dawek tiang at ngiring sareng-sareng, sempatkan diri untuk selalu mengingat Allah Taala. Hadirin yang kami muliakan, leq dalam hadis niki, kitab Adzkar, nggih, sanget aget tiang pelungguh sami saq jari umat Nabi Muhammad. Aget gati niki. Satu-satunya umat yang saq tetitipang salam isiq Nabi Allah Ibrahim. Enggak hanya pelungguh sami. Dalam kitab Azkar, "Laqaitu Ibrahim lailatal usri, faqala, ya Muhammad, aqri ummataka salam, wa akhbirhum annal jannata tayyibun turbatun azbatul ma." Sopoq waktu wakun saq Isra Mi'raj, baginda Nabi becunduk bedait sareng Nabi Allah Ibrahim. "Wahai Muhammad, salam kojok umat." Ya Allah, kaget. Tesalamang isiq Nabi Allah Ibrahim. "Kirim salam kojok umat, wahai Muhammad." Betaken Rasulullah, "Nunasang, napi isin salam niki?" Ya. "Cerita umat, wahai Muhammad, sesungguhnya surga nu sangat indah, sangat solah. Malik aiq kalah oleh madu dait susu. Ie siq kesolah aiq leq surga. Laguq sai yaq tican saq maraq niki, wahai Nabi Allah Ibrahim, leq dalem surga?" Bejawab Nabi Allah Ibrahim, "Umat saq girang selalu berzikir membaca subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah, Allahu akbar." Ya. La haula wala quwwata illa billahil aliyyil. Namun iya, mun tengiring paos, ucap, baca, eleq majelis taklim niki. Mujampe tiang pelungguh sami tejanji bahwa saya isin surga lemaq adalah umat pelungguh, wahai kekasih Allah Muhammad, adalah dengan saq girang berzikir, membaca subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, Allahu akbar, wala haula wala quwwata illa billahil aliyil azim. Kenem. Demen teka sembahyang, baca niki dia, subhanallah, subhanallah, subhanallah. Karena kembe, lamun tegenem girang maraq niki, ye jari isin syur. Laguq lamun te ndeq ngaji jaq tiniq lo ketaon. Lueq jarin ilmu tiang pelungguh sami. Perlu tiang pelungguh sami kuatkan zikir. Ala bidzikrillah tatmainnul qulub. Lamun tuah inget neneq jaq tenang. Araq pikiran utang mangkin? No kan? Araq side pikiran utang? Selapuq te berutang, jaq tiang berutang ke tiang. Laguq lamun ku hadir leq niki, mbe ntaq utang telang? Araq. Kan terbukti. Ala bidzikrillah tatmainnul. Yakin side? Angkaq tetepan, bae girang ngaji jaq tenang tuah. Barai tini ndeq mele seling totok kanca keluarga selakian. Tuh dalem bale doang nguser. Mbe tadi ndeq mele seling totok, seling tuntuk macem. Coba hadir di majelis taklim. Masya Allah, inilah majelis surga. Ndeq araq dengan pikiran saq lain-lain. Araq dengan pikiran embung bangket mangkin. Apa mun pikiran Allah? Selapuq pikiran neneq mangkin. Maka diberikanlah ketenangan batin. Mangkin be terbukti, mun tuan guru ngoneq laloq ceramah. Weling ngoan. Omelin pirem, wah jama bini. Kemben, molah laloq angen. Lamun dengan tenang, mbe-mbe tong ngantok mesare. Demen araq pun dengan molah. Sehingga, mun ngantok aran, lemaq galang. Pirem. Nah, lamun dengan susah, wih utang pikiran, "Lemaq aruli tu nagih apa sikiq nyetor uli." Masa lalu beliau tidur, nah ini. Maka pelungguh sami mangkin orang-orang yang diberikan ketenangan batin oleh Allah Ta'ala. Ia mawinan beliau menyampaikan baruq inaq bapaq tiang, penyakit leq dalam diri manusia araq dua. Araq penyakit zahir, araq penyakit zahir. Walaupun tejaq tedait siq penyakit zahir, ndeq tebau tame neraka. Apa siq dengan tame neraka? Penyakit, ndeq araq dengan tame neraka siq penyakit zahir. Dengan tame neraka niki siq penyakit, araq dengan tame neraka siq penyakit pineng panas. Oh, kembe tame neraka lamun deketuan. Nu batuk selema pineng panas tu. Ndeq araq. Saq paling isiq dengan tame neraka adalah penyakit, mbe penyakit batin? Dengki. Ya. Apa endah? Ya, dendam. Pelit. Pelit. Apa? Belian. Wah, nyumbang nane manusia selapuq. Ah, ne jani mauq sejuta. Pada satu, siap? Hah? Kan wah tiang matur, dengan tame neraka nu siq penyakit. Al-bakhilu qaribun minan nar. Dengan saq kikip medit pelit nu siq dengan tame neraka. Nai, pira isin utang side tah, nai, segulang. Itu beramat. Nai, tiang kebrak, dendeq saq tiang mbe hari-hari santri. Ane ngelining, dit kanggo pelit. Dewek mangkin akhirat pelungguh sami tiang. Mulai, ndeq kanggo pelit, ndeq Azhar. Ha, meh, pelampaq kotak amal dia, tebareng-bareng. Iya, hah? Bare julu. Yang ni. Azhar. Dendeq saq tuan guru nyarang tao besuruq doang. Mun ie ndeq bani suruq isin kantung. Jamaah aja disuruh, pada nyumbang. Laguq ite aja tuan guru jadi bani sugun kepeng, kan? Ampure dewek pernah iring beliau ke Loang Batu dia. Bare DPR nyarang ite aing jaq dukung, pada dukung masyarakat dengan saat nuntut ilmu. Laguq nie ndeq bani sugulang bantuan. Hai tiang ngajak beliau ini, tuan guru itu bukan sekadar mengajak beramal, tapi membuktikan. Silaq mana-mana laguqkan. Mbe lah tuan guru jaq pire lah loq selawat bedung dia. Nah niki laguq tebareng-bareng dengan taman neraka niki siq penyakit batin niki adalah pelit. Laguq ndeq naraq. Segera sih ndeq bekeping 1.000, 2.000 dia. No. Laq ndeq naraq dengan ndeq bedoe kepeng irup beni. Hadirin yang kami muliakan, kembe nampoq dewek iraq maraq niki, Bapak Ibu? Tiang iling manik neneq saq kene, ahsinu. Napi kenen ahsinu dalam Al-Quran? Berbuat baiklah kalian. Berbuat baik. Mana-mana 5.000 jaga siq tao membangun pondok niki, silaq. Fa innallaha yuhibbul muhsinin. Karena Allah Ta'ala sangat seneng ojok dengan saq berbuat baik. Ande neq miskin beliau, ie paling miskin leq bagian sekotong tengah niki. Ie paling jeleng beliau. Niki doang miliaran nyembih beliau. Laguq ie paling yakin side. Dengan jauq Mekah araq bangkrut. Dengan jauq Mekah araq bangkrut. Ndeq araq, sengaq sai-sai ikhlas berbuat baik akan dilipatgandakan oleh Allah Subhanahu. Laguq lueqan dengan khawatir ojok penyakit zohir ketimbang penyakit, lamun penyakit zohir, arun tepetaoat deh. Arun, becat, nu pineng panas batuk selema. Boyaq dokter suntik 50.000, 100.000. Nu sakit tejauq ke klinik, mayah 1 juta. Khawatir lamun penyakit, laguq lamun penyakit batin serang, ndeq araq entan khawatir. Lamun ate sakit, ndeq tuah bae saq merase ie paran susah. Padahal ie siq ndeq tama neraka niki penyakit, maka di sinilah tempat menata hati tiang pelungguh sami untuk menjadi qalbun salim. Silaq, hati yang tenang, hati yang diberikan keselamatan oleh Allah Ta'ala, yauma la yanfa'u malun wala banun illa man atallaha biqalbin salim. Ndeq naraq kenan embung bangket doe karaq harta benda lemaq to akhirat, Bapak Ibu, kecuali saq berguna di sana adalah qalbun salim, hati yang tenang. Saq tempoh siq neneq demen tama kubur tebacang siq mulakin niki, "Ya ayyatuhan nafsul mutmainnah, irji'i, wahai hati-hati yang tenang, pulang kalian kepada Allah, kepada Tuhanmu, dan ini surga diberikan oleh Allah Subhanahu." Paham? Dendeq girang dengki. Terakhir, satu buah hadis dari baginda Nabi, ie saq jari kaluq-aluq side. Karena mangkin, wah, jam 11 tiang, dan iraga kakanda tuan guru tiang, yaq matur sejam beliau endah. Tiang dari jam 10 sampai jam 11 cukup. Cuma saq jari kaluq-aluq side mangkin, tiang ican side. Lamun side engkah sembahyang, girang side goap muan. Apa bacaan side? Alhamdulillah.